sira, imi di'ak ka lae? Ha'u hein katak imi hotu di'ak. Kolega sira, ohin imi hamutuk fali ho ha'u, Níria de Jesus, iha programa Eskola ba Uma. Keta haluha, se imi iha dúvida ka pergunta ruma, bele liga mai númeru ida-ne'e: 1210. Literasia Tetun. Bondia, alin sira. Hamutuk fali ho ha'u, profesora Natália, iha lisaun Literasia Tetun. Ohin, ita sei aprende kona-ba ífen. Iha lian Tetun, ita uza ífen iha fatin barak hodi liga liafuan rua ba malu. Uza ífen iha liafuan kompostu. Liafuan kompostu mak liafuan rua ne'ebé tau hamutuk hodi forma liafuan foun ne'ebé iha signifikadu oin seluk. Ezemplu balu husi liafuan kompostu mak hanesan tuirmai ne'e: fó mais hatene sai fó-hatene. Mota mais ain sai mota-ain. Liman mais naruk sai liman-naruk. Modo mais tahan sai modo-tahan. Ai mais tahan sai ai-tahan. Ain mais kabun sai ain-kabun. Baruk mais teen sai baruk-teen. Tuirmai, ita sei bá haree uza ífen ba pronome emak no pronome maksoik. Pronome emak no pronome maksoik balu uza ífen. Pronome emak no maksoik ne'ebé uza ífen mak hanesan tuirmai ne'e. Pronome emak no pronome maksoin ho ífen: ita-boot, ita-boot nia, ita-boot sira, ha'u-nia, ó-nia, ami-nia, ita-nia, imi-nia, ita-boot sira-nia, sira-nia. Agora, tempu servisu ba uma. Tuirmai, alin sira, buka liafuan ne'ebé uza ífen iha testu ne'e. Hakerek liafuan ne'ebé imi hetan iha imi-nia kadernu. Lobu, bibi-oan no modo tahan. Mane na'in ida iha lobu ida, bibi-oan ida no modo tahan la fatik ida. Mane ne'e hakarak lori lobu, bibi-oan no modo tahan ne'e hakat ba mota ida. Nia iha bero ida, maibé bero ne'e ki'ik tebetebes. Tan ne'e, nia labele lori lobu, bibi-oan no modo tahan hakat liu mota ne'e dala ida de'it. Nia tenke tula lobu mesak-mesak, ka bibi-oan mesak-mesak, ka la fatik ho modo tahan mesak-mesak. Maibé tuir orden oinsá? Se nia tula lobu uluk ba mota sorin seluk, maka bibi-oan tenke hela mesak-mesak ho modo tahan. No nia hatene loloos katak bibi-oan ne'e sei han tiha modo tahan ne'e. Se nia tula uluk modo tahan ba mota sorin seluk, mak lobu hela mesak-mesak ho bibi-oan, no nia hatene loos katak lobu ne'e sei han tiha bibi-oan ne'e. Koitadu oan ida-ne'e bele halo saida loos? Hanoin kleur tiha, ikus mai nia hetan solusaun ba nia problema mak: uluk nanain nia lori bibi-oan ba mota sorin seluk, tuirmai nia bá foti la fatik ho modo tahan, maibé bainhira nia fila fali, nia lori bibi-oan bá, atu bibi-oan ne'e labele han modo tahan. Tuirmai nia tula lobu ba mota sorin seluk, tanba lobu la han modo tahan. Ikus mai nia bá foti bibi-oan, entaun oras ne'e lobu, bibi-oan no modo tahan hotu-hotu hamutuk iha mota sorin seluk. Alin sira, imi gosta ka lae? Di'ak, ita-nia lisaun ba ohin loron nian mak ita aprende kona-ba oinsá uza ifen iha liafuan Tetun. Tanba ne'e, iha uma keta haluha nafatin lee istória barak atu bele koñese di'ak liu liafuan foun ne'ebé uza ifen. Alin sira, ita sei pratika halo tradusaun ba parágrafu ida husi testu portugés ba Tetun. Di'ak, mai ita bá haree hamutuk parágrafu ne'ebé atu tradús. Iha portugés: O corvo, orgulhoso de todos estes elogios, levantou o pescoço para cantar. Mas, ao abrir a boca, o queijo caiu-lhe e foi parar mesmo em frente da raposa. Esta apanhou-o e foi-se embora, ficando o corvo cheio de fome e aborrecido com a sua própria ignorância. Iha Tetun: Manu-metan ne'ebé orgullozu ho hana'i sira-ne'e hotu, foti nia ulun atu hananu, maibé bainhira nia loke nia ibun, keiju ne'e monu ba rai, no para loloos iha laku ne'e nia oin. Laku ne'e foti no la'o daudaun. Manu-metan hela hamlaha no hirus ho nia beik rasik. Matenek tebes. Agora, tempu servisu ba uma. Alin sira, buka testu balun iha lian portugés, depois tradús fali ba lian Tetun. Alin sira, ita aprende kona-ba lala'ok testu narrativu sira. Testu narrativu katak testu ida ne'ebé bele hato'o istória imajináriu ida ka istória ne'ebé loos. Testu narrativu foka ba personajen no deskreve nia karakterístiku no saida mak akontese ba nia. Testu narrativu bele fiksaun ka naun fiksaun. Testu narrativu iha ninia jéneru oioin: narrativa hodi halo ta'uk, narrativa aventura, narrativa romántika, fábula, no narrativa istórika, entre sira seluk. Narrativa istórika konta kona-ba buat ruma ne'ebé akontese iha tempu pasadu, bazeia ba faktu ruma. Narrativa istórika bele ho forma fiksaun istórika ka naun fiksaun istórika. Fiksaun istórika konta kona-ba eventu ka personajen ne'ebé akontese duni iha pasadu, maibé inventa detalle balu hodi istória sai interesante liu. Ezemplu fiksaun istóriku hanesan Loron Boot, Loron Triste, 12 de Novembro. Iha livru ne'e, autór Kirsty Sword Gusmão konta kona-ba eventu ne'ebé akontese duni, Masakre Santa Cruz. Maibé, nia inventa personajen atu halo istória ne'e interesante ba labarik ki'ik. Naun fiksaun istórika konta kona-ba eventu ka personajen ho detalle hotu faktuál no loloos, la inventa buat ruma. Ezemplu, biografia Nelson Mandela iha livru Lee Hale'u Mundu ka deskrisaun narrativu sira ne'ebé hetan iha livru Siénsia Sosiál. Matenek tebes. Agora, tempu servisu ba uma. Alin sira, hakerek testu narrativu istóriku ida. Alin sira, imi gosta ka lae? Di'ak, ita-nia lisaun ba ohin loron nian mak ita aprende kona-ba lala'ok testu narrativu sira. Tan ne'e, iha uma lee istória barak, nune'e bele koñese no komprende ida ne'ebé mak narrativu istóriku, fiksaun istóriku, no ida ne'ebé mak naun fiksaun istóriku. Adeus! Tempu Português. Olá, meninos e meninas! Encontramos novamente comigo, professora Natália, na Literacia Português. A nossa aula de hoje, vamos estudar e aprender como e quando usamos a palavra e para unirmos frases. Uza e atu liga liafuan sira ne'ebé importante hanesan. Iha Tetun, ita uza ho no no. Konjunsaun e mós bele uza, maibé ba ko'alia de'it. Iha portugés, ita sempre uza e. Alin sira, ita haree ezemplu tuirmai. O João gosta de alfaces. O João gosta de tomates. Alin sira, ita uza liafuan e, nune'e fraze sei sai: O João gosta de alfaces e tomates. Uza e mós atu liga fraze simples rua ka liu. Iha Tetun, atu liga fraze, ita bele uza konjunsaun no. Konjunsaun e mós bele uza, maibé ba ko'alia de'it. Ita sei la uza iha hakerek. Alin sira, ita haree ezemplu tuirmai. José halai natar. Júlio toka viola. Alin sira, ita uza liafuan no, nune'e fraze sei sai: José halai natar no Júlio toka viola. Iha portugés, ita sempre uza e. Alin sira, ita haree ezemplu tuirmai ne'e. O José corre pelos campos. O Júlio toca viola. Ita uza liafuan e, fraze sei sai: O José corre pelos campos e o Júlio toca viola. Muito bom! Até aqui, vocês já compreenderam? Então, vamos para o exercício. Com calma, vão ler sozinhos as frases do exercício e vão reescrevê-las, unindo-as com a palavra e. O meu pai constrói a parede da casa. O meu irmão prepara o cimento. O meu pai constrói a parede da casa e o meu irmão prepara o cimento. O tio Alfredo monta o telhado da casa. O primo João segura nos pregos. O tio Alfredo monta o telhado da casa e o primo João segura nos pregos. A família participou na construção da casa sagrada. Os vizinhos ajudaram na festa. A família participou na construção da casa sagrada e os vizinhos ajudaram na festa. Conseguiram responder acertadamente? Boa! Parabéns! A nossa aula de hoje, vamos ouvir uma história intitulada O Sol e o Menino dos Pés Frios. Estão prontos para ouvir? O Sol e o Menino dos Pés Frios. Autor, equipa do Currículo EB, adaptou da Matilde Rosa Araújo. Os dois irmãos sabiam há muito tempo que a casa estava abandonada e olhavam-na de longe com encanto. Maria: Se lá estivesse um tesouro? Um tesouro? Tu disseste um tesouro, Joaquim? Ouvi dizer que naquela casa havia um tesouro escondido. Maria olhou para o irmão com os olhos a brilhar. A brilhar muito. Os olhos de Maria eram muito lindos, porque estavam cheios de sonhos. O que é um tesouro? Muito ouro? Muita prata? Brilhantes? Safiras da cor do mar? Esmeraldas verdes como uma árvore jovem sobre a água? Talvez estrelas até. Estrelas que pudessem caber nas nossas mãos sem nos queimarmos. Pérolas brancas de leite para um lindo colar. E Maria pediu ao irmão: Vamos lá ver se há um tesouro. Vamos. Nós? Então, não queres? Claro que quero. Mas não haverá mal? A nossa mãe e o nosso pai, pensou Maria. Mas os olhos de Maria pousavam nos olhos de Joaquim. E os de Joaquim tão lindos também. Havia um sonho no meio deles. O tesouro. Maria e Joaquim não acreditam em bruxas nem em fadas, nem em dragões, mas ainda acreditam em tesouro. E deram a mão um ao outro. E saíram devagarinho, em silêncio, até à casa velha. Esta ficava no meio de um bosque abandonada. Ambos gostavam receosos. Não é vergonha ter medo. O medo é tão natural como a coragem. Alegria da coragem. Vergonha é não vencer o medo quando o devemos vencer. Acabou a nossa história. Gostaram de ouvir esta história? Agora, respondam as seguintes perguntas. Quantas personagens participam nesta história? Nesta história participam duas personagens. Essas personagens são adultas ou crianças? São crianças. A Maria e o Joaquim eram primos, vizinhos ou irmãos? A Maria e o Joaquim eram irmãos. Eles acreditavam em bruxas e fadas? Não. Em que é que eles acreditavam? Eles acreditavam em tesouros. Eles observaram uma casa abandonada. O que é que eles pensavam que podiam encontrar lá dentro? Eles pensavam que podiam encontrar um tesouro. Eles deram as mãos para não se perderem, para se cansarem menos ou porque estavam com medo? Eles deram as mãos porque estavam com medo. Conseguiram responder acertadamente? Boa! Parabéns! A nossa aula de hoje, vamos aprender sobre o grau dos adjetivos, o grau comparativo. Adjetivos são as palavras que designam qualidades ou estados das pessoas, animais ou coisas. Os adjetivos servem para indicar as qualidades de alguém ou de alguma coisa. Hoje, vamos ficar a conhecer o grau comparativo dos adjetivos. Além da flexão em género e em número, os adjetivos também têm flexão em grau. Vamos ver as seguintes. O grau dos adjetivos. Grau normal é o grau mais simples do adjetivo, a partir do qual se forma o grau comparativo. Exemplo: a Cristina é rápida. Grau comparativo de inferioridade forma-se da seguinte maneira: menos mais adjetivo no grau normal mais do que. Exemplo: a Maria é menos rápida do que a Leonor e a Nina. Atenção que este grau é pouco usado. O grau comparativo de igualdade forma-se da seguinte maneira: tão mais adjetivo no grau normal mais como. Exemplo: a Leonor é tão rápida como a Nina. Grau comparativo de superioridade forma-se da seguinte maneira: mais mais adjetivo no grau normal mais do que. Exemplo: a Cristina é mais rápida do que as outras meninas. Completa as frases colocando o adjetivo rápido no grau indicado. O avião é grau normal. O cavalo é. O caracol, grau comparativo de superioridade. A égua é o cavalo, grau comparativo de igualdade. O caracol é do que a mosca, grau comparativo de inferioridade. Conseguiram responder acertadamente? Boa! Parabéns! O nosso tempo acabou. Até aqui a nossa aula de hoje. Tempu Matemátika. Bondia, alin sira, hamutuk fali ho ha'u, profesora Natália, iha lisaun matemátika. Ohin, ita sei aprende kona-ba konverte unidade medida komprimentu iha unidade seluk ne'ebé boot liu. Mai ita haree no hakerek fali unidade medida sira ba komprimentu. Imi prontu? Mai ita haree hamutuk unidade medida sira. Kilómetru, ektómetru, dekámetru, metru, desímetru, sentímetru, milímetru. Alin sira, saida mak ita halo atu konverte kilómetru ba ektómetru? Imi sei hanoin? Ita multiplika ho 10, tanba ita tun eskada dala ida husi kilómetru ba ektómetru. Kapás loos, alin sira. Agora, ita hakarak halo kontráriu, la'o husi kraik ba leten. Saida mak imi hanoin atu ita halo bainhira ita sa'e eskada ida? Ita tenke fahe ba 10. Bainhira ita muda sai dala ida husi eskada ida ba eskada seluk, sempre divide ho 10, hanesan tuirmai ne'e. Alin sira, to'o iha ne'e imi komprende? Kapás tebes. Agora, ita haree ezemplu tuirmai ne'e. 55 divide 10 iguál 5,5. 4 divide 10 iguál mamuk vírgula 4. Ita haree katak divizaun ne'e kontráriu husi multiplikasaun. Se halo multiplikasaun, vírgula muda ba sorin loos. Agora, halo divizaun, vírgula tenke muda ba sorin karuk. Númeru hotu-hotu iha zero barbarak iha vírgula nia sorin loos. Númeru hotu-hotu mós iha zero barbarak iha ninia sorin karuk. Maibé, baibain ita la hakerek zero sira-ne'e. Bainhira ita halo konversaun, zero no vírgula sira-ne'e tulun ita, nune'e ita tenke hakerek zero no vírgula sira atu ita bele haree. Baibain ita sempre hakerek zero ida iha vírgula nia sorin karuk, se la iha númeru seluk iha ne'ebá. Zero ne'e ladún iha signifikadu, maibé baibain ema hakerek. Entaun, mai ita uza koñesimentu ida-ne'e atu konverte unidade medida. Agora, tempu servisu ba uma. Alin sira, konverte medisaun hirak tuirmai ne'e ba unidade medida ne'ebé hatudu iha kraik. Sentímetru 12000 iguál metru hira? Metru 5450 iguál kilómetru hira? Ektómetru 400 iguál kilómetru hira? Ita-nia lisaun ba ohin loron nian mak ita aprende kona-ba konverte unidade medida komprimentu iha unidade seluk ne'ebé boot liu. Tan ne'e, alin sira iha uma keta haluha estuda nafatin unidade medida, nune'e bele fasilita atu sura unidade medida sira seluk. Agora, ita sei aprende kona-ba gráfiku liña. Alin sira, ita sei rezolve ezersísiu ida kona-ba dadus ruma ne'ebé reprezenta iha tabela. Hafoin ita konstrui gráfiku liña. Imi hotu prontu atu hahú? Di'ak, mai ita haree hamutuk. Aban, Ana no Hortensio halo ona tinan ida ba sira-nia bebé. Fulan-fulan, sira lori sira-nia bebé ba médiku sira atu sukat bebé nia altura. Iha tabela tuirmai, aprezenta kona-ba bebé nia altura kada fulan. Antes ita atu konstrui gráfiku liña, alin sira hatán pergunta tuirmai ne'e. Bainhira bebé ne'e moris, nia altura sentímetru hira? Bainhira bebé ne'e moris, nia altura mak sentímetru 40. To'o fulan hira mak bebé nia altura sentímetru 55? To'o fulan 6 mak bebé nia altura sentímetru 55. Iha fulan 12, bebé nia altura hira? Iha fulan 12, bebé nia altura sentímetru 65. Durante tinan ida, bebé ne'e aumenta sentímetru 25. Tanba 65 menus 40 iguál 25. Agora ita konstrui gráfiku liña. Pasu dahuluk atu halo gráfiku mak halo liña perpendikulár. Alin sira, iha liña orizontál saida mak ita atu hakerek? No iha liña vertikál saida mak ita hakerek? Di'ak, iha liña vertikál ita koloka bebé nia altura, no iha liña orizontál ita koloka fulan sira. Tenke koloka distánsia entre marka sira sempre hanesan. Agora iha altura, ita halo marka oinsá? Valór aas liu ne'ebé hatudu iha tabela bebé nia altura mak hira? Valór aas liu mak sentímetru 65. Entaun, ita bele halo marka husi 1 to'o 65 ka 70. Maibé, ida-ne'e halo servisu barak liu. Entaun, ita halo 5 hakat 5 hodi marka iha kontajen 5, 10, 15, 20 no seluk-seluk tan. Entaun, mai ita marka altura ba kada fulan. Bebé nia altura iha fulan 0 ka bainhira nia moris hira? Sentímetru 40. Atu labele marka pontu sala, ita halo liña orizontál no vertikál ho riska kotu-kotu. Maibé, fulan dahuluk, bebé nia altura aumenta, loos ka lae? Loos. To'o sentímetru hira? Sentímetru 41. La iha marka ruma ba númeru 41, maibé ita bele uza aprosimasaun. Marka pontu iha gráfiku, hakerek númeru 0 iha liña orizontál. Buat ne'ebé hatudu iha ne'e mak pontu de'it, loos ka lae? Tuir imi-nia hanoin, hanesan ezemplu, bebé nia altura husi sentímetru 41, derrepente sa'e kedas ba sentímetru 43 ka lae? Bebé nia altura la'ós husi sentímetru 41 ba kedas sentímetru 43. Nia sei aumenta uitoan-uitoan husi tempu ba tempu. Maibé, ida-ne'e la hatudu iha gráfiku ne'e, só ho pontu de'it. Hanesan ezemplu, sentímetru 41 ba sentímetru 42. Nune'e ba beibeik, maibé iha gráfiku ne'e la hatudu hanesan ne'e. Atu hatudu kresimentu ida-ne'e iha gráfiku ne'e, mak ita dada liña husi pontu ida ba pontu seluk. Husi ne'e, ita bele haree katak gráfiku ne'e hatudu ona bebé nia altura aumenta beibeik no uitoan-uitoan husi tempu ba tempu. Mai ita dada liña hodi liga ba pontu hotu-hotu. Ita konstrui tiha ona gráfiku liña kompletu. Gráfiku ne'e hatudu informasaun husi tempu ba tempu. Ana ho Hortensio nia bebé nia altura aumenta ba beibeik. Agora, ita sei aprende kona-ba determina frekuénsia absoluta no frekuénsia relativa husi variavel ida. Alin sira, mai ita haree uluk razaun. Razaun mak forma ida atu kompara kuantidade rua. Razaun sempre reprezenta ho frasaun ka divizaun. Mai ita determina razaun tuirmai ne'e. Saida mak razaun entre númeru estudante mane no númeru estudante feto iha sala laran? Atu kalkula razaun ne'e, saida mak ita tenke halo? Primeiru, ita tenke hatene feto na'in hira no mane na'in hira mak iha sala ida nia laran, entaun ita presiza sura. Entaun, oinsá ita determina razaun entre mane no feto iha klase ida-ne'e? Agora, ita tenke hakerek de'it frasaun ho numeradór nu'udar númeru estudante mane no denominadór nu'udar estudante feto. Razaun entre númeru estudante mane no estudante feto iha turma. 22 divide 2 iguál 11. 24 divide rua iguál 12. 46 divide rua iguál 23. Se imi hakarak hatene persentajen estudante feto nian, ita halo oinsá? Simples, ita tenke halo de'it divizaun no multiplika ba 100. Persentajen estudante feto, 12 divide ba 23 iguál 0,52, multiplika 100 iguál 52%. To'o iha ne'e alin sira komprende ona? Mai ita haree hamutuk fali razaun no persentajen estudante mane. Razaun entre númeru estudante mane no númeru totál estudante sira. 22 divide rua iguál 11. 46 divide rua iguál 23. Tuirmai, ita atu hatene persentajen, entaun ita tenke halo de'it divizaun no multiplika ba 100. Persentajen estudante mane, 11 divide ba 23 iguál 0,47, multiplika 100 iguál 47%. Alin sira, imi gosta ka lae? Ita-nia lisaun ba ohin loron nian mak ita aprende kona-ba determina frekuénsia absoluta no frekuénsia relativa husi variavel ida, no oinsá sura razaun no persentajen husi estudante mane no feto. Tan ne'e, alin sira iha uma keta haluha dekór multiplikasaun no sura nafatin divizaun, nune'e bele fasilita alin sira atu sura frekuénsia variavel sira seluk. Adeus, até a próxima! Kolega sira, ninin no rohan husi Eskola ba Uma mak to'o ba ne'e de'it. Ita sei hasoru malu fali iha lisaun tuirmai. Adeus!